FM News. Police Report. Idol Dennis, go ahead. Sumangot ti agsukot akaso iti bayis nga electrician nakakalpasan nga natinuban ti Palto Ken Druga iti niwayat nga search warrant operation iti syudad iti Luwag. Nabigbig iti subject operasyon nga ni Davidson Navarro Lorenzo alias Dugsol nga agtundo patapulog at 5 single kinagindig iti Barangay 1 San Lorenzo, Luwag City. Ti implementasyon ti search warrant babaen iti panangi parukat iti korte iti RTC branch 11 ti Luwag City nga ti subject ket Palto ken gastameten iti droga naala iti uneg iti pagtengan iti suspect iti may sa caliber 38 revolver nga adaan iti upatang bala nakalot iti nasaw nga paltog. May sapay nga open transparent plastic sachet nga may pagrup naglaon iti sa bulog at nga pidaso ti heat shield plastic sachet nga adaan iti crystalline substance nga maupati nga Cebu. Duapang heat shield plastic fused together nga adaan iti white crystalline substance nga may pagrup nga Cebu at dapat iti mas dakkel heat shield transparent plastic sachet nga naglaon pa iti may pagrup pa nga Cebu nga agdagsen iti 7.7 grams Idol Bernard. Nagadon. At buwan ado nga dagito ket mapating agbalor iti 52,360 pesos. Masapay nga open plastic sachet nga may parog nga daan ti Cebu residue at dapat ti may isang nga open plastic sachet nga daan iti improvise clip at dapat improvise sa plastic shoe bell colored yellow nga datigat alleged Cebu residue ken may isang lighter Idol Bernard. Ti operasyon ket naipayan dato ken na-witnessan dagiti kamkameng iti barangay officials iti barangay 1 iti Luwag City babaeng kini barangay Kagawad Leonardo Agbayan iti barangay 11 kini po Kagawad Jaime Guzman iti barangay 1 Idol Bernard. Ti suspect ket naikabilan iti korpo di pulisya ng sakbaypay na pa-medical examination na tumasigurado nga napintas ti kondisyon itsang atin da kamang suspect gapo dahil na ipilang ti reklamo nga pananglabsing ti RA 10591 ken di RA 9165. Segon ti PNP nakaawat ang impormasyon nga iti ilduling illegal nga palto ken drug at suspect usod kapuna nga nakapikarda iti korte ket resulta iti positibo Idol Bernard medyo panakkilen iti naaladang item ti droga iti mismo nga suspect. Kuna ti PNP kada iti mong impormasyon das assured nga kept confidential iti kinatao dagito itong ikastagat at adupay dagiti mayat nagtet mangtitipormasyon nga nakwada sa operasyonan da imonitor da itong ikastagat masigurado nga nagitugat mapkot kamaliklikan iti panagwaras ti droga iti bugot nga lugar nang runa iti paltog tumadanin iti panakakampanya iti lokal into no Biyernes Idol Bernard. Iti nagpatnag may bilang aumpay ti nayo na barbareng adon tumadamdama iti dumaan datang report manipod ti police station ket mangiganton iti programa tayong IFI danduman ti update na iti police report Idol Bernard. Damag pelang manipod iti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak RMN.